uJesu ufanele. Ubaba kasondela kweduze kwentombazane. Udunyiswa phezulu. Uyebo bakithi sombonga loduma izulu lingenezeke. uJesu fanele ubukhosi nje udunyiswa phezulu. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, indoda uJacob imisizohamba. Yabiza amadodana ayo onke. Oh my God. Izobabusisa ngamunye ngamunye ngamunye. Amen. Amen. Ngase ngikuhlola ukuthi ekubabusiseni wayethini. Wayethi ngiyanibusisa egameni lenkosi yini noma khona ekushilo. Into engiyitholile ukuthi wayethi kulo, wena uzoba yilokho. Haleluya. Wena uzoba yilokho. Haleluya. Wena uzoba yilokho. Haleluya. Wayeyitshela ingane zakhe Amen. ukuthi wena izizwe ziyokukhothamela. Amen. Sidinga lokho namhlanje. Haleluya. Angifuni ukukuzwa uthi ngiyakubusisa egameni lenkosi. Uthi ngithi izizwe la uhamba khona ziyokukhothamela. Haleluya. Izisebenzi Oh my God. ezizokusebenzela inani lazo azikubalwa umuntu. Amen. Yiwo lawo mazwi lawo Jesus. ayawakhuluma uJacob ebusisa abantwana bakhe. And mase sihlola sithola ukuthi yonke i12 ngendlela uyise ayesho ngakhona kwenzeka ncamashi. Akukho ngisho noyedwa uyise ayemtshele into ukuthi wena uzoba yilokhu yangenzeka. Oh my Why? God. Okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Jesus. So mina okwami ngikushiyele ezandleni zakho namhlanje. Amen. My God. Ah, Ngifuna ukukuzwa ukuthi go and shine. Hallelujah. Let the nations come and gather under your light. Amen. Iba isihlahla esikhulu esithelayo. Inyoni zithole indawo yokuhlala kanti abantu phansi nezinyamazana zithola umthunzi. Oh, Jesu. Siyabonga Jesu. Yiwo mazwi engifuna ukuwezwa namhlanje esuka kuwe eya kundodana. Mufuna nokumbalela izinyanga ukuthi ezinyangeni ezingaka uyobukuphi kusezandleni zakho namhlanje. Amen. Kukuwe. Azoba yikho. Oh my God. Lo mshado okuzoba yikho kulomshado kusezandleni zakho. Amen. My God, Jesus. Yikho kuthiwa okuboshiwe emhlabeni ezulwini kuboshiwe. Bese kuthiwa lapha okunofakazi ababili noma abathathu indaba yakho iqinisekiwe. Amen. Kuthiwa noma bengakumangalela bebe u2 noma bebe bathathu usudliwe ivoti. Amen. Sikhona nathi sibaningi kabi sidlula i2. Hallelujah. Sizofakazelana nawe lento ozoyisho Hallelujah. ukuthi simzwile. Mase kusenzeka sizukumangala vela ngoba so nakho ya ebesikulinda. Oh, Nkosi Jesu. Ebesikumele nakho ya. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Kusezandleni zakho. Amen. Amen. Jesus. Mikhulu ingumangaliso. Umdali wendlu. Amen. Amen. Amazwi andizawathetha ndawathetha egameni loYise nekaNyana nakaMoya Ongcwele. Mna Colonel Qhinga. Oh, Nkosi. Ndikunikela lo mntanam wexatyiswa kulo mzi wakwaNayire. Oh, Nkosi Jesu. Ndimkhupha apha, ndingamkhuphi apha kwaQhinga, ndimthatha ndiyomenza i-extended family phaa. Ndimkhupha ngokusesikweni. Oh my God. Ndiyayiva indawo ethi uthi umntana xa umzala kuthiwe chaza uba uzawuba yintoni apha emhlabeni. Oh my God. Jesus. Izawuba yinkosazana lena Amen. kaThixo. Oh, Nkosi. Kudala ephala ekhangela iindawo ezinenyani engazifumani. Hallelujah. Jesus. Ithi ke le nto ekugqibeleni abantu becawe bangabantu abadlalisa ngabantu, ngoba abantu bayazula, bazizantanda, bafuna iqiniso abalifumani. Yiyo ke le nto idala uba ibimntantisa apha esithubeni, yaba yinkosazana le kaThixo Oh, ezawuthululelwa uMoya oNgcwele. Jesus. Athethe ngelizwi Yesu athi yithi. Mna ndiyakusikelela. Ndicaphula phaa kuDeuteronomy 28. Phaa kulaa vesi yesihlanu ethi ndiyakusikelela. Ndikusikelele ekungeneni nasekuphumeni. Uba uthe waligcina imithetho kaYehova, wosikelelwa umntanakho, ndikusikelela umntanakho nomntana womntanakho. Amen. Nabantwana babantwana bakho. Amen. La mazwi ndiwathetha ndisentlungwini yoba izinto ekuthe kanti bekufanele uba ndizenzile andazenza. Oh my God. Ngenxa yeemeko ezingaphezu kwamandla, kodwa namhlanje ndiyawagqithisa la mazwi egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Oh. Hallelujah. Bakithi Jesu fanele, Jesu fanele, Nkosi Inamandla, liyaphila. Jesus. Ibavuse ekufeni. Oh, Jesus. Yelapha izinto zonke. Jesus. Jesu wasinqobela ukufa, asisenakufa thina, siphethe ukuphila egazini lewundlu elinamandla. Singofakazi, uMoya oNgcwele khona phakathi kwethu efakaza. Nkosi, Jesus. sithi kwakuhle, kwakuhle, kwakuhle. Just as your father said, go and shine. No one will stand on your way again. In the mighty name of Jesus. For the angel of God goes before you and behind you. In the mighty mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we thank you. We thank you. We thank you. That which no man has ever seen, has never seen, we will see it through you. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. The wisdom of how to live in this marriage, the Lord will give it. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the understanding and patience, the Lord will give you. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, weep not, weep not, for the time of weeping is over. Rejoice, thus says the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice. Jesus' mighty name, you are unstoppable. Hallelujah. Jesus. Jesu fanele ubukhosi nje udunyiswa phezulu. Yebo bakithi. Amen, tata. Sizawucela ubaba labe nelizwi lokwamkela. Amen. Ngithanda ukubingelela imuli yakabaqinga, ngibingelele inceku, incekukazi esikhona kule ndawo. Ngithanda ukuzibongela ubaba into sethe wayikhuluma ukuthi wayengazange ayenze, kodwa uthe mayefika enkonzweni kwafika izwi lisuka ngasemazulwini, lezo nencebo yakhe yazomtshela ukuthi kunento efanele ukuthi uyenze, kumele umnikezele umntwana ngenhliziyo yakho yonke, ngoba manje kwasuka kulokho kusalenga ungazi ukuthi yini efanele yenziwe. Kodwa siyabonga ukubana uyithumelile inceku yakhe uJesu ulokuzana, inceku yakhe ukubana izizofika izongena kulezi ndlebe zakhe ukubana isho lokhu eyayifuna ukuthi kusho. Hallelujah. Siyabonga, siswele imlomo ezinkulungwane lonke elithe lafinyelela ukuzofika kule ndawo. Siyabonga, siswele imlomo ezinkulungwane, sisithi siyabonga ubana lizoba ngabafakazi ukuthi nangu wasinikeza indodakazi yakhe. Siyabonga. Yesu fanele.